Firinberg Cam. Tá Firinberg Cam ina gcónaí I dtachainn Berg Cam an sliabh. In aice antí tá cruach móna. Is an uile ód Cam an arís. Ó, Firinberg Cam agus casta. Ó, Firinberg cuach agus dal. Ó, Firinberg Cam agus casta. Nach at an Firinberg Cam. Tá hata Berg Cam a chluigeann. Is casa Berg Cam ina thrón. Is casta iad a lábha is a chosa. Ná airc chasta réithe nó bó. Ó Firinberg Cam agus casta. Ó Firinberg cuach agus dal. Ó Firinberg Cam agus casta. Nach at an Firinberg Cam.